kurang gaho, cok huköm bak Quran hadis. Hanjeuet. Hék deuh. Untuk tapahami kalam Allah nyoe hana beurangkaho, Teungku, hanjeuet meunan-meunan. Biôh irang ubé blang irot, sineuk patah neujang, meusaboh kawan iteubiet eungkôt. Ali ngon ala hana kateu'oh beda, meutuléh Ali ka baca ala. Kacok huköm bak ayat dan hadis. Min ngon man na kateu'oh beda. Min, man, ka saban tulésan nyan. Min ngon man hai teu'oh beda, ka jak cok huköm bak Quran hadis. Ala hai peucakap. Bèk ilèe Quran. Na ceurita. Sidroe ureueng geujak geulewati titi jeumbatan. Ban trok keunan meutuléh, ka iboh palang. Hah? Hati-hati jeumbatan rusak. Geudong geutumpang keuieng nyan. Oh, men. Brat reuloh titi nyoe, tobat até reuloh. Hati-hati jeumbatan rusak. Subhanallah. Tobat até tutoe reuloh. Ipike lé si GAM nyoe. Si GAM klo. Pat iduek até tutoe. Meunyoe ulèe tutoe ka keutupat, nyoe ulèe. Aki keudeh. Até ndang teuh iduek. Peue jeuet tapeugét bak ureueng khanduri putra nyang geupeugét-peugét até, sama goreng. Peue até tutoe jeuet tapeugét sama goreng. Pat iduek até tutoe, kai teumike keudroe. Itumpang keuieng geuanggô lé, subhanallah, subhanallah. Brat that lé tutoe nyoe, ya Allah, trok bak até. Peue lé feureubu. Wahai makhluk-makhluk nyang idiot utak, nyang prematur utak, meutuléh hati-hati jeumbatan rusak, kon geupeugah até tutoe reuloh. Hai boh glu. Nyan keuneuk peugah sinan, geutanyoe beuhati-hati jeumbatan nyan reuloh. Nyan muphom. Nyoe gohlom tamuphom, tacok huköm bak Quran hadis. Meutapeugah tu bid'ah mulod. Mulod bid'ah, khanduri nujoh bid'ah. Khanduri babah jurông bid'ah. Hana peue laén jitipu. Igob, igob ngon ikab sie manok. Ijih ngon gadoh peugah bid'ah, bid'ah, bid'ah. Ijih hanjeuet beurangkaho geupeugah, meunyoe tatu'oh hantrok lam bak jok, iteubiet gula. Meunyoe tatu'oh hantrok lam bak jok, iteubiet saka. Na sidroe ureueng geudeungoe ata nyan lé ureueng tuha. Buleuen puasa, nyan bèk salah-salah droeneuh mi nyang inong-inong. Deungoe deh, deungoe, deungoe, deungoe. Bèk, bèk, bèk ka peugah haba, ka deungoe lôn peugah haba lé. Meunyoe tatu'oh hantrok lam bak jok, iteubiet saka. Nyan bèk sampai iran buleuen puasa neujak peugöt kolak. Hana neubloe lé saka. Itanyong lé linto, saka mantong. Keupeue tanyong saka, hai tapeugöt kolak, hana peue. Saka pih ka meuhai, keupeue na bloe mantong. Ka kutu'oh ilôn. Hana neudeungoe geupeugah lé Abu Syik tajak tawoe gampông baroesa. Meunyoe tatu'oh hantrok lam bak jok, iteubiet saka. Beudôh di ureueng inong geutanyoe kana salehah that. Patuh that. Geuniak praktek, geuniak amai surah geuh nyan. Geucok putra takheun nyan. Kon boh jok, watèe nyan putra takheun. Mu jok. Nyan pih hai teuh bak mu. Lam masa konflik, lam tu keunong tampa ureueng. Besar-besar sekali ini pisang ini, Pak, ya. Ya, ini kepalamu, geupeugah. Geupeugah ulému. Ha? Ha? Ulému, maroh geupeugah. Ya, Pak, ini kepalamu. Hai bahasa Aceh geutanyoe pun tanyong. Masa konflik ke masa macam itu biar bahasa Aceh dulu. Macam tu. Kepalamu, ulému. Berapa orang wargamu tidak kubilang je, hana kubilang. Geucok mu bak jok nyan geutiek lam kolak. Geurasa hana mamèh ko. Geucok tubèe, geusek tubèe, geuariet-ariet, geutiek lam kolak, hana mamèh ko. Geupike jih nyoe ban tantok-tantok lagèe nyoe mamèh. Gèt ureueng inong bangai, ureueng inong geutagun eungkôt hana geuboh lé sira, pakon hana taboh sira. Hai peue taboh sira eungkôt pih lam laôt neupuwoe gob bunoe. Meunyoe eungkôt payah taboh sira, geupike jih nyan ban eungkôt lam laôt, ka maséng jih. Han jeuet beurangkat ho cok huköm bak Quran ngon hadis. Tahantok. Barô meunyoe tatuhantok. إن الله وملائكته يصلون